Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм фӕстаг минутты хабарӕй. Битарты Вячеслав чысыл раздӕр фембӕлд Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер, не мзӕххон Черчесты Станиславимӕ. Схорзӕхджын ӕй кодта нӕ республикӕйы кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майданӕй. Черчесты Станислав республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн балӕвар кодта иугонд командӕйы спортсменты къухфысттимӕ майкӕ. Фембӕлды ма архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, стӕй физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Иумӕ ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны футболы райрӕзты мадзӕлттыл. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый тыххӕй тагъд йӕ тыхы бацӕудзӕн фӕсивӕды хсӕн футбол парахат кӕныны программӕ. Уый тыххӕй республикӕйы гом кӕнынц сӕрмагонд фӕзтӕ. Уӕлдай ахсджиаг у фӕлтӕрдджын специалистты цӕттӕ кӕнын. Уый тыххӕй иннӕ аз сӕрмагонд скъолаты цӕттӕ кӕнын райдайдзысты тренерты. Лӕппутӕ йӕ бон кӕмӕн у футболӕй хъазын, борьбайӕ, баскетболӕй цыфӕнды уа, цӕмӕй размӕ цӕуой, цӕмӕй уавӕр сын уа. Уымӕн ӕмӕ нӕ уавӕрӕй цыфӕнды дӕр куы уай, уӕддӕр уавӕр хъӕуы, тренер хъӕуы, чи дӕ сахуыр кӕна, чи дын бацамона, ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй.